Öksürük otu kalın kök saplı çok yıllık bir bitki olan öksürük otunun 20'den daha az türü vardır ve doğal olarak yetiştiği başlıca yerler Kuzey Yarımküre'nin Avrupa, Asya ve Kuzey Amerika dahil olmak üzere soğuk bölgelerdir. Birçok öksürük otu türü kalın ve geniş yaprakları için sulak topraklarda oluşturulan büyük tarlada bahçelik faaliyeti olarak yetiştirilmektedir. 90 santimetreye kadar ulaşan nef yaprakları çiçeklerden sonra ortaya çıkarlar. Migreni en çok tetikleyen besinler olgunlaşmış muz, fıstık, MSG, monosodyum glutamat, kırmızı şarap, şampanya, eski peynir, çikolata, anjuyes, avokado ve işlenmiş ellerde bulunan sodyum nitrattır. Eğer migren ağrısı çekiyorsanız öksürük otunu denemenin yanı sıra ağrıları tetikleyen besinler olup olmadığını anlamak için günlük tutma yoluna gidebilirsiniz. Öksürük otu şu ağrılara iyi gelmektedir. Migren ağrıları, mevsimsel alerjiler. Öksürük otu kullanım şekli. Öksürük otunun yaygın olarak kullanıldığı Avrupa'da düzenleyici kurullar üreticilerden içerisinde pirolidin alkaloidler barındırmayan ekstra üretmelerini garanti etmelerini istemektedir. Ayrıca ana aktif bileşenleri sabit bir miktarda istenir. Bu nedenle kullanılacak ürünün minimum 7,5 mg betasin ve isopatasin içerdiğinden emin olmalıdır. Ekstra klinik deneylere göre migreni engellemek için gereken doz çocuklar ve yetişkinler için 30 gün boyunca günde 150 mg öksürük otu ekstasidir ve daha sonra günde 100 mg olacak şekilde devam edilmelidir. Mevsimsel alerjiler için gereken doz yetişkinlerde 2 günde bir 50-75 mg'dır. 10-12 yaş arasındaki çocuklarda ise 2 günde bir 25 mg'dır.